Mma-mpha, takhu mkhu, ano phaiyong joto no khakchangmo yaphaih ou, khe nrao channel ni pho maidong ye joto no chungmo channel no pho hambai ri. Ang open party yo join khemo 1995 wo. Poila chini ADC yo candidate ong ye Jampui Damchora constituency yo ADC yo elected ong ha. Abo ni loge loge no ang no ADC yo executive member hisabe yo daityo ri ha, abo no ang nougkha bosiba. Je ADC yo power tongmo sing, abo no jonogon bo ye tang naima chesta khe ha. Sale tangmai hai khe no ma chung ou. Abo ni yakgu khe 2000 no election kaham khe ong ya, blung brouh betha khe agari ye, whip jari khe ye, yaksoi taingso ye klang puri nai CPM no vote ri khe. Abo dei khe hiyagmo ni baoh ye, arphuh vote ong ya ye chem no thanng ha. Nougkha bosi tham yakgu khe uchih assembly election ha chini state wo. Arphuh wo Kanchanpur constituency ni no candidate hisabe CPIM ni candidate prarthi hisabe ang no song khe jonogon vote ri ye no vote pai ye nougkha bosiba tang. Abo ni yakgu tre waiha bahcha, ma bahcha phi ha khe waitham por por vote bo elaka ni brouh no khakchang ye elaka ni development bo ye brao vote ri ye ching pai ha. Ba ang no MLA hisabe yo hoih ha assembly. Aro bo elaka ni bo ye, sudu bo elaka ni ya, sara Tripura rajyo ni brekhe develop ongnai, brekhe santi khe tongmai nai. Bises khe chini tribal rao ni lekha pora, brao ni tongthai cháthai, brao ni odhikar, sujug subida no barai ri mai nai hing ye. Left front government jemon samung tangmo, chini pho no abo khe demand tong ou, ang pho no aboro participate khe ye, ongshogrohon khe ang pho samung tang. Khe 15 bochor MLA ong ye assembly yo kau sa ye, sudu lekha pora ya, lama, tui, hor, brouh ni sori kaham khe tongnai bo ye sastho, bazar unnoyon. Bodei khe chung elaka ni ba Tripura ni orthoniti, economic brekhe develop khe mai no, abo ni bo ye chung samung tang ha. Aro ang le motamuti satisfied. Tre tang rimo gbangma tong ou. Tangpai mai ya khe ongnaima pho tong ou, chini plan sing yo tong ou. Abo no tang ye no phai ha pho, 2018 no uchih ang no candidate khe ha. Khe abo ni poro, joto si ou rajyobasi ni rao cholo paltai hing ye BJP brao atkasa man rao phai ha. Central wo jehetu government power wo tong ou brao government wo. Khe tre kha kha bai khe ha bai jati ni kau no sa ye Tripura land. IPFT rao slogan ri ye, lama rao kaso ye ni chung khui ye no. Brao bo demand no, slogan no buskang tong ye Tripura ni new generation, bises khe brao no betha kha bahcha ri ye BJP bai pal ye no brao sorkar wo phai ha. Khe abo ni por to chung power wo kroi ba, maha bo tangmai ya. Khe chung skang tangmo rao, abo rao incomplete ongnaima rao pho, taoh bo bosi ba wo complete khe mai ya brao, ada khe nosto ong thanng ha. Khe je chung tangmo abo rao pho khasa khanang ya ong thanng ha. Brao je vision document rimo 10ta point, ar khe khenai, ar khe souhnai hingmo ni bsing yo joto rajyo ni brouh sipai ou. Rega 200 din rinai, borsa ni 340 taka khe mojuri rinai, hing khe pension bata rao 2000 khe rinai hingmo tong khe tong. Phai di, secular party rao ek ong ye bo BJP ni dhormo ni upor wo akromon, gonotontro rokha khe ya, songbidhan rokha khe ya mo, bo ni against wo chung pal ong ye Tripura rajyo ni bo BJP IPFT sorkar no chung Tripura ni ekbare ruhkhouh heh ni nang tong ou. Abo sudu chung sam ya, Tripura ni joto brouh, tribal, non-tribal, tang chánai, bekar, broi, bebsa khenai, chakri bakri khenai, joto ni kau se. Je bo nougkha bosiba kanaiha, boro wo brouh betha khaukchi ha, aro bo sorkar ni jekhe ruhkhouh naima dorkar ha hing ye bchi nai dorkar. Abo kau wo no chung pho response ri ye, chung secular party rao no, Congress, Tipra Motha, tre dol tong khe tre no pho chung ring tong phai di. Chung joto vote baohlai di khe ong ya mani, krungha zaga wo vote khe ye BJP, abo loge IPFT tong, buskang tongnai tong ya di si ya, taoh jora le pal. Arphuh IPFT to paitham no rinai ha. Brao bono je khe pho chung chiya ni no. Abo ni ya khe chini le rokha kroi kha, chung pai kroi kha. Akhe no ma tong. Hing khe sir, chini bo Kanchanpur side nung wo, ada khe bo, Facebook, WhatsApp rao comment khelai ou, CPM ni candidate le, idea khe saomi, mane idea khelai ou, CPM ni candidate khe nung no, nung no ongnai, tre brouh no ongnai, tre keha ongnai, abo dei khe sa thanng ou. Abo dei ma Facebook, WhatsApp chung gbangma nuh ou. Abo dei mani khe le, candidate keba, candidate ni kau no tui sa, nung, nung la sa nai. Candidate le taoh wo bo ongnai chung samai ya, akhe le chung thik phung ya. Somoi souhphai khe ongnai, chung salai ha, alochona phung ha. Somoi souhphai khe nrao sinai, chung to announce no khe nai, sangbadik sommelan khe nrao joto no sanai, jonogon no sanai, Tripura rajyo no boro constituency wo candidate ongnai. Aro bo ye, somoi souhphai pho sinai, abo le candidate le boro kau ya sinai je, candidate ong pho. Chung Tripura wo jepho santi sompriti tongnai, develop khe nai, bo secular no chung bono maintain khe nai, bo se chini main kau. Hing khe tre kau kho ha, chini sainung Kanchanpur, buktui, chini thing yo gbangma CPM ni tong ou, BJP tong ou, IPFT tong ou. Khe bo ni bsing yo candidate, tin char jon, candidate nung thanng, candidate nung thanng khe, buktui sorkar 2023 ni kta wo election ye candidate ong ye election ong khe, buktui party kta khe ong thou thou nini idea wo. Boro to khe skang phuh khe direct fight ong ha, 18 wo. Left front bai BJP, IPFT pal join. Direct fight ha, chung no chema abo tei samo kau. Abo khe brouh cheha rao no bises khe new generation rao no abo dei khe convince khe brao pai ha. Rang poicha pho bebohar khe. Taoh wo le abo dei asuh longmai nai ya. Khe chung to secular party rao no reing tong, brao response rinai de ri ya te abo le brao bepar, abo chung asa khe rinai. Congress to already sa ha. Khe Tipra Motha pho no BJP ni against wo brao kau samo, waiha ya waini ya, Supremo, brao dol ni Supremo Pradyot Kishore, bau bung pho no sa ha. Arphuh chung joto pal khe, chung to pal nung nai, keha kroha nung nai, pal ong khe. Khe BJP, IPFT pal ong nai de ya de brao, abo le samai ya. Khe triangle de nai na direct fight de nai samai ya. Arphuh jonogon ni je taoh wo, khorang khnamo, jonogon samo. Brao sao je pho bo BJP, IPFT no le je khe pho je ni manang hing no chung response mai tong. Ang bo ye taoh wo le advance samai ya, bukti painai, bukti chennai. Arphuh jonogon ni je, samo kau, brao ni, choungmo ba icha, abo dei khe chung khna ou, chung asa khe ou, chung no je pho bahcha thou, chung no painai. Ebong sara rajyo pho chung pai no, Tre ha power le phai nai, BJP active le power phai mi ya.